Enero 3, 2026, panahonhan pagkatao hanaton Ginoong Kristo ngan fiesta han baraan nga ngaran ni Jesus. Nga na naton ebanghelyo yan ang adlaw in kinuha didan ebanghelyo sumalakan San Juan kapitulo 1 bersikulo 29 tubtob ka 34. Pagbasa ti kangan santos nga ebanghelyo sumalakan San Juan. Hingkitan ni Juan, Jesus, nga tikada haiya, nga nagsiring hiya. Kitaa, iini ang korderohan Diyos nga nagkukuha han salaan kalibutan. Amo inihiya an akon hinanabihan, han akon pagsiring. May tao nga masunod akon, nga larulabaw ha akon. Kay nakada nahiya, han waray pa ako katataw. Waray ako makakilala haiya, kundi kinanhi ako, nga namumunyag hin tubig, basi ipakilala ko hiya ngadtohan mga tao han Israel. Amo ini ang pagpamatuod ni Juan. Hinkitan ko an espiritu nga nakunsad, sugad hinsarapati nga tikang halangit, ngan hinugdong haiya. Diri pa ko hadto nakilala haiya, kundi ang Dios nga nagsugo ha akon hin pagbunyag hin tubig nagsiring. Ikikitan mo an espiritu nga makunsad ngan mahugdon ha usa ka tawo. Amo hiya ang nagbubunyag ang Espiritu Santo. Akon ito hingkitan nga nagsusumat ako ha iyo nga hiya amo an anak kan Dios. An ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Kristo. Maupay nga oras mga kabugtuan ko dida kan Kristo. Ani hilagyap kita hiton panahon, hiton pagkatawo, hiton aton Ginoong Kristo. Nganya na aton ginsa sa urog, iton fiesta, hiton baraan nga ngaran ni Jesus. Dida hiton Martes antes iton Miyerkules iton pamuring, aton ginsa sa urog liwat, iton fiesta, hiton baraan nga bayhon, hiton aton Ginoong Kristo. Nganya na aton ginsa sa urog, iton fiesta, hiton baraan nga ngaran ni Jesus. Ini nga ngaran hiton aton Ginoong Kristo, indiri ngaran nga iginhatag or ginpili han tawo, kundi iginhatag han Dios mismo. Nga ini ginsumatan anghel nga dakan Maria ngan Jose, nga kinahanglan ini nga bata in nga ngaranan nga Jesus. Nga iton karagsidngon God saves. Iton Dios amo iton aton magtaraluwas. Mga kabugtuan, ini nga ngaran hiton aton Ginoong Kristo in makagarahom. Ini nga ngaran hiton aton Ginoong Kristo may da upod nga saad. Nasiringan naton Ginoong Kristo didan ebanghelyo ni San Juan kapitulo 14 bersikulo 13 nasiring hiya nga hihimuon niya an nga tanan nga aton na aruon ha iya ngaran. Para iton amay paghimayaon dida hiton iya anak. I will do whatever you ask in my name so that the Father may be glorified in the Son. Dida hiton mga gamit, hiton singbahan, or hiton mga sulot, hiton kapadian, makita kita hiton mga letters, tutulong nga letra nga IHS, nga amo iton acronym, ikang hiton Griego nga alpabeto, Griego nga mga letra, nga ini nangangahulugan ni Jesus, Huminom Salvator, karagsigan Jesus, Savior of men. Nga Jesus amo iton katalwasan, iton katawhan. Jesus amo iton nagdadara hiton katalwasan, itiyangaran may ada gahum. Itiyangaran nagdadara hindamo nga mga grasya ngan bendisyon. Ngan iniliwat nga iyangaran, aton pwede gamiton pagperde hiton puwersa hiton karatan. Nga diri kita maging maluya, ha oras hiton problema, o diri kita madaog hiton karatan or mga pagsulay. Dida hiton aton bunyag, gindadara naton iton ngaran ni Jesus, gindadara naton iton ngaran ni Kristo, kay hikita nagiging mga Kristiyano. Pero hinaut unta mga kabugtuan, nga diri la kita dida papel mga Kristiyano, nga mga Katoliko, kundi ipakita naton ng itaten pagiging Kristiyano, itaten pagiging tinunan ni Kristo, in magiging konkreto, didahiton aton magupay nga mga pulong,
nga pinapadisan naton hin magupay nga mga buhat. Jesus an kordero han Dios nga nagkukuha han mga sala han kalibutan. Sanglit baraan gud man kita nga yagin iimbitar hini nga panihapon, hini nga Eukaristiya kundi aton ginsasaruan iton iya lawas nga niton iya dugo. Nga amo ito nagpapakusog hiton aton spirituhanon nga kinabuhi. Nga bisan kung diri kita takos pagkarawat ha iya, padayon kita nakakakarawat hini nga langit noon nga tinapay nga mahatag ngan magdadaraha aton ngadto hiton kinabuhi nga dayon. Amen.